Bonzour tou Seselwa. Parti Laliberte in deza anmenn en serten sanzman dan sa pei. Nou, nou ki sa premye parti, parti politik ki anmenn en nouvo filozofi. En filozofi ki anmenn en filozofi sosyoliberal, a en kote, ki melanz li avek en pratik ki pli meyer dan lemonn. E sa, nou krwar, i esansyel pour lafitir Sesel e lafitir Seselwa. Nou osi nou rekonnet kiltir Seselwa. Savedir, lontan, nou tou nou konnen, ti annan sa bann viv, ou sa bann lavi ere, dimoun ti annan serten happiness, zot in viv avek kanmarad, zot in ed kanmarad, e ti annan en laspe ansanm. E Laliberte osi la pour revive, pour refer, pour reaktive sa ki dan kiltir Seselwa. E nou, nou Laliberte, nou ankor, nou focus, nou kler lo sa ki nou fer. E nou filozofi, nou manifesto, i osi ase kler pour tou dimoun. Nou menm, nou la ozordi, nou ankouraz tou dimoun pour lir ankor nou manifesto. Akoz i annan bokou parti politik ki fer menm parey nou ozordi. Me nou happy avek sa. Savedir, nou Parti Laliberte, nou stand strong, nou solid, e nou progranm i en progranm ki fer sans, ki pour tou Seselwa, e menm pour tou parti politik ozordi. Nou bezwen sa balans ant lanvironnman, en devlopman efikas, e osi en fabrik sosyal ki strong. Sanmenm sa, nou fer byen boner pour fer Seselwa mazin lo zot lasante zot menm. Akoz sa en keksoz vreman enportan pour lafitir. Nou bezwen en nasyon ki healthy, ki an bon lasante, ki strong, ki happy. E avek sa osi, nou bezwen en serten rezilyans ki nou build up. Rezilyans parfwa i enportan. E sa, i Laliberte pour ede, in deza ede, in deza fer bokou travay endirek e direk ozordi, ki parfwa ozordi zot pe realize ki Laliberte ti la, sa premye parti e sa premye filozofi dan Sesel ki anmenn sa nouvo sanzman ki la in aktive. E sa osi, en lot zafer ki nou oule aktive, se nou pe mazin lo en gran linite pour Sesel. Nou, nou krwar Sesel i pli pti, i tro pti pour kree tou sa divizyon ankor. Alor, nou advocate dan en fason lape, avek progre, pour vin sa parti ki anmenn en gran linite ant tou bann parti politik. Akoz ankor, lafitir Sesel e Seselwa is at stake. E nou bezwen dimoun ki annan serten kalite, nou bezwen dimoun ki enparsyal, e dimoun osi ki ase relax e happy pour anmenn sa fitir ki briyan pour tou Seselwa. Alor nou la, Parti Laliberte i la pour tou dimoun, pour tou Seselwa, pour en progre ki dan lape, ki dan en fason kalite o, e osi dan en fason ere. Alor, ler zot fer zot swa, mazin Parti Laliberte. Mersi bokou. Ser, frer, zabitan Perseverance e tou telespektater ki pe ekout nou ozordi, se en gran plezir pour mwan vin devan zot konman en kandida, me osi konman en dimoun ki annan bagaz dan politik, pour mwan eksplik zot sa prosedir, sa prosesis ki zot pe al fer le 27 Septanm. Wi, nou bann MNA, nou annan en gro latas pour nou vin devan zot. E sirtou sa 8enm Lasanble, i en fakter kot nou tou nou bezwen prouv nou lekor e set en standar. E mon standar i koumsa. Tou MNA i bezwen annan en plan daksyon. E sa ki mon kontan dan Parti Laliberte, depi o konmansman, nou tou nou'n dakor pour nou annan en plan. E sa plan i sorti dan nou manifesto e i defoul dan nou distrik. E sa plan i al konm swivan. I annan zis senk pwen esansyel, e sa senk pwen i fasil pour nou konpran dan lakour. Se lekonomi ki annan pour fer ek nou saler, carers, zot saler mannyer i ete, bann dimoun ki pe konplent pansyon, sa laz ki sipoze pran pansyon, e menm pour zot kapab ganny en travay, ou menm bann biznesmenn ki pe rod en fason pour debrouye, tousala i tonm anba lekonomi. E osi, i annan en lot fakter ki pa tou distrik ki gannyen, me selman mon konnen dan mon distrik ki enportan, se lenfrastriktir, e sa i annan bokou defi ki nou bezwen fer fas avek. Me tousala, i annan en plan konkret ki nou bezwen vini, bann plan daksyon ki vin avek son plan stratezik, ki defoul tou keksoz, tou bann pwen ki pou ganny konsilte ansanm ek zot. E tousala i ganny fer dan en lantant avek MNA, zot zabitan, enkli sa DA osi ki dan sa distrik. Me i annan en lot pwen ankor, nou bezwen mazin osi bann zenn. Bann zenn ozordi, zot dan pli gro problenm akoz sa diferan fakter ki pe afekte zot, be it lasante, be it ledikasyon, be it sa bann fleo drog, be it lansentman balaz, tousala i en gro latas pour sa bann MNA pour nou adrese. Louvraz pou bokou, e pour sa 5 an nou bezwen annan en plan pour nou vini devan zot e menn sa devan. E dernyerman, i annan pour nou fer avek bann fleo sosyal e osi bann fleo ki nou, dan nou parti, nou war nou bezwen tackle. E tousala, si nou ganny sans pour nou vin MNA, e menm mwan osi, si zot elekte mwan Perseverance, nou pou bezwen konsilte e travay seryezman lo la pour nou adres tou sa pwen. Me mon lot pwen, se ki, ki rol MNA, e parfwa zot menm zot pou demann mwan, akoz ou, ki ou pou fer diferan konpare ek lezot? Premyerman, mon'n fini eksplik zot, se ki pour zot donn sipor MNA, fodre sa MNA pe vin devan zot laport avek en plan stratezik, en plan daksyon ki konkret, ki bind zot. E sa plan daksyon la, i parey en pti manifesto ki montre ou kot mon pe ale, ki mon vizyon, ki mon misyon dan sa prosesis 5 an. E zot ki la, ki pou ziz mwan, ler mon pou vin devan zot laport, mon bezwen fer sir sa i annord. Rol MNA pa en rol DA. Annou pa get konfize. Annou pa fer parey sa bann MNA ozordi pe taye, pe fer tou louvertir partou, pe claim zot ki'n fer sa keksoz. Non. Mwan mon en DA, se DA ki fer tou plan. MNA i vin zis lo dernyen ler, par sipor son parti, e menm si sa pa son parti ki o pouvwar, me selman en gouvernman ki serye, i siport tou proze dan en distrik, pe enport ou lafilyasyon politik. E sa Sesel in ler pour nou arete de pwa, de mezir, or siport en parti politik. Mon dernyen pwen osi ozordi, se ki nou bezwen, konman en MNA, i nepli letan pour akseptab ozordi ki sa setyenm Lasanble, ozordi, nou konman bann kandida ki pe vini parey nenport ki lezot parti politik, zot, zot ankor still pe travay dan lofis. Zot ankor pe still fer zot kanpanny politik. Apre zot dir nou, nou, nou bann ti ka. Be of course nou bezwen bann ti ka. Akoz zot, zot pe ganny lavantaz, zot pe anbet bann pep Seselwa e pe servi zot pouvwar pour zot ganny mileage lo bann pti dimoun ki vilnerab dan distrik. E la mon pe koz ek ou mon frer, mon ser, ki ozordi ou pe ankor pe fer ou desizyon. E menm i annan zot ki pe dir zot pou gard zot vot. Mon pe dir, annou balans sa Lasanble, mon bann frer. Sa Lasanble ki zot pe al elekte zot bann kandida le 27 Septanm, i pou sa wityenm Lasanble pli serye dan Sesel. E mwan mon pou dir zot fransman, mwan mon pe dir zot, pa donn okenn sipor sa de pli gro parti, akoz zot pe al repet menm problenm. E si ou ekout zot ozordi, zot toulede zot le pouvwar absoli. Me non, mon dir zot, annou donn osi bann partizan ki la, bann pti parti, bann endepandan ki la, bann kandida ki pe anmenn bann plan serye lo latab. E akoz i pou fer marse, pou napa personn ki pou annan pouvwar lo personn. Bann plan ki pou vin lo latab pou ganny diskite antre tou parti politik. Savedir nou tou, nou pou bezwen vin lobby sa proze de lwa ki vin devan nou, kot konsiltasyon i ganny fer dan distrik. E mon frer ek ser Seselwa, ozordi sa zour pour zot konmans reflesir lo zot plan ki zot pou al fer le 27. Pouvwar i dan zot lanmen, larestan ki mon pe demann zot, vot byen, vot Aaron Marc Bonnelame Perseverance e vot pour laliberte. Mersi. Zabitan Mare Meb, byenveni ankor enn fwa. Se mon gran plezir pour dir zot ankor enn kou bann problenm ki annan lo Mare Meb. Dan larivyer ki pas la kot bann manrmay i fer kaze la, preski kot Msye James. La larivyer kot i sorti Lanmizer, i dernyen kaka koson tou li. Sa problenm pa fek egziste lontan i la. Personn pa'n pran okenn ka dan sa problenm. Akoz in soutyen gouvernman, tousala in ganny soutire. Manrmay Mare Meb la ki ganny afekte avek bann rash lo zot partou. Personn pa'n pran ka ladan. Akoz tan lopital, bann la pa konnen pour dir problenm kaka koson i egziste. Akoz la dimoun i bwar delo, in benny la, e in lav zot lenz la. Epi nou annan bann lakaz depi an 64, 63 in ganny fer dan Mare Meb la. Mon tonton Jemal Besing ki fer lakaz, bann lakaz in ganny pour li mor. Sa bann lakaz ankor la i egziste. Me kan ankor enn fwa nou kapab kraz sa bann lakaz, fer lakaz nouvo, donn sa bann pep pour zot reste ladan. I annan bann flat ankor ki'n ganny fer la preski kot Verze an desandan. Tou li nou rouye antye lo la zot. Ki nou pou fer, nou pou sanze, nou pou fer nek red outside. Sa sistenm in ler pou aranze Sesel. Avek donasyon, tousala pou ganny aranze, larzan dan pos malere, pa kapab fer pei zoli, kan ou menm ou napa larzan dan ou pos. Kot ou pou ale ek sa zoli? Kote mon pou ale ek sa zoli donasyon, nou tou lepep ki konnen i egziste sa problenm la. Sa larzan dan ou pos pou kapab fer keksoz zoli. San ou larzan, ou pa pou kapab fer nanryen zoli. Ni fer dan ou lakaz zoli, ou pa pou kapab fer dan ou lakaz zoli, ou napa larzan. Fodre met larzan dan pos sa pep pou kapab fer keksoz zoli. Avek donasyon la, ou bezwen annan larzan dan ou pos. Avan ler ou bezwen fer keksoz zoli, ou bezwen annan larzan dan ou pos. Mersi, manrmay Mare Meb. Frer ek ser, zabitan Anse Etoile, mon swet zot labyenveni. Mon pe adres zot ozordi pour ladernyen fwa pandan sa kanpanny politik. Mwan, Patrick Brésilien, mon'n vin devan zot pour donn zot en swa konman en kandida pour zot selekte, pour defann zot e protez zot. En swa pour lavenir ou zanfan. En swa ki ou, ou pou war ou benefis dan sa pei. Dan nou distrik, i annan bokou ki'n travay e ki pa ni menm ganny fer rekonesans apre ki zot in pran retirement akoz rezon lasante. Dan nou distrik, i osi annan planter ki pe persevere dan son travay ki byen difisil e ki bezwen trenbal son prodwi dan difikilte lo latet pour li al vann son prodwi. Akoz ziska prezan, ni sa enn ki ti la avan e ni ki sa enn ki la ozordi pa'n war nesesite pour anmenn semen pour zot, pour sa bann fermye. Dan distrik, nou'n vwar bann desarz gouvernman ki'n ganny desarze dan larivyer e kot bann zabitan pli ba i lav zot transpor. Ki pe pase pli ba, mon pa konnen. Mon koz lo bann lekol teknik. Pour plizyer fwa mon'n adres sa size. Mon'n en lecturer dan lekol teknik, pli presizeman lekol konstriksyon. Mon'n travay avek etidyan depi sertifika, sertifika avanse e diplonm. Mon'n konn zot difikilte dan laprantisaz. Mon konn zot difikilte pour ganny sa konfidans dan zot laprantisaz, pour kapab aprann konn travay. Ler mon dir a plizyer repriz ki progranm lekol teknik pa bon, nou'n vwar pour garanti sa. Olye aranze pli vit posib avek led bann dimoun eksperyanse isi ater, nou'n vwar nou Prezidan i ede anvoy en pti group etidyan pour fer zot dezyenm lannen aprantisaz, letid, al lekol Lasin. Sa i enkli son zanfan parmi. Me pour zot, mon bann frer ek ser zabitan, zot konnen ki mannyer zot fini. Mon konn tre byen ki distrik i annan diferan problenm, me nou kapab sey rezoud sa bann problenm. Nou bezwen ansanm anmenn nou problenm devan. Zot problenm i bezwen ganny ekoute e azir lo la san lapliferans. Pour fer sa, mon bann frer ek ser, zot bezwen en dimoun ki kapab koze avek egzekitif pour li tande. E sa pa tou dimoun ki annan sa kapabilite e lenerzi pour koz pour zot problenm parey i sipoze ganny adrese. Frer ek ser zabitan Anse Etoile, ler ou tay ek gro parti ki pey ou pour vot pour li, i pa pe vin defann ou oubyen protez ou lavwa akoz son sef ki'n donn li larzan pour donn ou, pour son dimoun ki in mete pour li kapab protez son Prezidan dan tou sa ki i anvi fer. Be ou, lekel ki pou protez ou pandan sa 5 an? Mon Patrick Brésilien, mon la pour protez ou, pour fer ou lavwa tande dan Lasanble. Frer ek ser zabitan Anse Etoile, Patrick Brésilien in vin devan. Zot konn li tre byen zot. In fer lekol depi NYS, kot Politeknik, SIT e ITC Providence. Ler mon pe koz lo lekol teknik, mon konnen ki mon pe dir. Mon pa'n tann okenn MNA pe defann lekol teknik, lekol lagrikiltir, lekol otelyer, lekol lasante, lar, etsetera. Menm ki annan bann lecturer ki'n vin MNA. Ners, kantite MNA ki defann zot dan sa 5 an? Teachers, nou problenm zanmen pou fini ek sa kalite lapros. Bann paran, nou pa vwar en gran sanzman dan lavenir zot zanfan dan lekol Leta. I annan plis ki 20,000 travayer etranze dan nou pei. E mazinen, zot pe anvoy larzan zot fanmir tou le mwan. Ki kantite nou deviz ki ale? Ki mannyer nou pou annan en pli bon pansyon? Ki mannyer nou pou kapab fer nou lavi vin pli meyer? E mazinen ki toulezan nou larzan taks pe donn Minister Ledikasyon bilyon pour laprantisaz. E mazinen ki'n ganny dir ki 2026 pou annan taks ki tou Seselwa pou peye. Alors, bann zabitan Anse Etoile, nou'n fer sanzman. E sanzman pa reste statik. Sanzman i bezwen ganny kontinyen enplimante pour al pli devan. Pa bliye, lavi i difisil Sesel. Mon osi pou defann zot avek bann lalwa e polisi ki pou vin avek par gouvernman ki pou ganny selekte par pep Seselwa. Mon pe demann zot ozordi pour siport mwan, Patrick Justin Brésilien, ler zot al vote dan eleksyon. Mon la pour zot, vot pour laliberte, vot pour Anse Etoile vin meyer. Annou ede pour fer Anse Etoile remonte. Mersi. Zabitan Beau Vallon, bonswar. Isi Philippe Jean Baptiste, reprezantan Parti Laliberte, ki'n vin ankor en kou devan zot pour vin koz lo distrik Beau Vallon. Zabitan, dan mon parkour ki mon'n pas door to door, i annan enn de dan keksoz ki zabitan in dir mwan koz lo la. Premyerman, enn, i annan sa pti pon ki vin deryer Beau Vallon, kot laboutik Beau Vallon par deryer. Sa pti pon li menm li, bann letan in la. In la bann letan SPPF, e menm ziska la, konmela ankor la. E sa pti pon in vin en hazard. Akoz i en hazard? I en hazard akoz marmay i kapab tonm anba, dimoun i kapab tonm anba, e sa pti pon, li menm li, i napa en baraz ki pou tenir, pour si an ka si sa bann dimoun i may dan sa bann rakor ki la ater, ki pour zot pa tonm anba, pour pa ganny dimal. Mon pe demande ek nenport ki dimoun Beau Vallon ki kapab ede pour vin devan, pour kapab met en pti baraz pour anpes sa bann dimoun tonm anba la. E mon pe demande avek distrik Beau Vallon, e sa dimoun ki la dan distrik Beau Vallon, si i kapab met en lalimyer la pour evit sa bann dimoun ganny dimal tonm anba. I annan en lot konsern ankor, konsernan le 7 Desanm, bann dezas ki ti pase dan distrik Cascade, distrik Beau Vallon, personn pa ti ganny eparnye. I annan en zabitan in dir mwan koumsa, si mon kapab zis koz lo sa bout. Akoz sa later i pour gouvernman. Li, li menm li pa kapab fer en miray lo sa later, akoz sa later pa pour li, i pour gouvernman. Gouvernman in vini, Planning in vini, in vin gete, zot in ekrir li let, parti let, ziska konmela, nanryen pa'n ganny fer lo sa bout later. Sa zabitan pe demann mwan dir zot, kan eski zot pou kapab pran en desizyon pour zot kapab vin get sa problenm, sa later grennen deryer son lakaz. En lot keksoz ankor ki nou pe koz lo la, zabitan, se Mare Anglaise, i annan en semen, e sa semen i en semen zis letan soley. Non, nou pa kapab fer semen zis letan soley. Sa bann zabitan ki annan zot loto, ler lapli tonbe, swa ti zot kit zot loto anba laba, zot mars sa bout apye. Me pour ki rezon ki nou'n fer en semen ki zis letan soley ki sa loto i mont lo la? Sa bann transpor, zis letan soley ki zot monte. Ki mon pe demande avek gouvernman ki nou'n elekte li, si i pa kapab met en pe koltar lo sa semen, ed sa bann zabitan Mare Anglaise ki soley, lapli, e zot kapab mont e byen trankil pour al se zot. Zabitan, ki mon pe demann zot, demann Bondye Papa, demande pour kler nou, nou a konnen pour ki nou pou vote, ki nou pa vot pour nenport kwa, apre pour nou soufer 5 an. Mon pe demann zot, vot pour en dimoun ki zot santi i kapab anmenn zot konsern devan, ki annan a ker zot problenm, ki ou pa war li tou le 5 an pour pas kot ou. Ouswa sa dimoun i pou pas zis kot bann kapitalis, kot bann pti mizerab i pa pase. Zabitan Beau Vallon, vot pour en dimoun ki ou santi i kapab anmenn zot problenm. Dan distrik Beau Vallon, i annan en ta lotel, en ta guest house, en ta restoran. Ki mon pe demann zot, sa bann dimoun ki annan bann biznes, akoz zot pa kapab vini apros distrik Beau Vallon, ed sa distrik, e fer sa distrik vin sa distrik ki ti ete avan sa? Silvouple, mon pe pled ek zot, ede, ed nou bann zenn, ki nou pa war nou bann zenn pe asiz bor semen. Vini, donn en sipor bann dimoun ki annan biznes dan distrik Beau Vallon. Pour fini, mon pe demann zot, zabitan Beau Vallon, ankor en fwa, vot pour Philippe Jean Baptiste, vot pour Parti Laliberte, pour en meyer demen e pour en meyer pour zot zanfan. Mersi. Ser, frer, zabitan St Louis, byenveni. Parey mon ti promet zot dan nou dernyen progranm, nou pou koz lo St Louis. St Louis, mon bann frer ek ser, parey zot trouve, in mor. Tanzantan, dan sanmdi swar, nou tann boubouloum, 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 boubouloum. Bann marmay anba, ki napa nanryen pou fer, se revey St Louis, se fer leker St Louis rebat ankor. Me mon krwar zis en CPR lo St Louis ki pou kapab fer St Louis re-respire, rebouze, redonn lavi ankor St Louis, kot St Louis i ete la ozordi. St Louis i mor, napa nanryen ki pe arive St Louis, parey zot trouve. Travay MNA, i annan plizyer diferan laspe. MNA i bezwen an kominikasyon, bon kominikasyon avek son constituency. Mwan, letan mon vin MNA, premyerman, mon fer en group WhatsApp kot bann dimoun i kapab konstaman enterakte lo bann size ki pe konsern Lasanble Nasyonal. Letan dan bann lalwa serye, parey nou'n war annan de lalwa ki'n pase tou dernyerman pour met larme ek lapolis lo semen, pour amann Konstitisyon, pour amann lalwa Declaration of Asset, tou sa bann keksoz koumsa ki enportan, nou bezwen fer meeting avek bann dimoun St Louis. E MNA osi, i bezwen konn tou son bann dimoun dan distrik. OK? Annefe, MNA i bezwen fer door to door plis letan i MNA ki avan i MNA. I bezwen pase partou, omwen de fwa dan lannen, koz ek son bann dimoun, get sitiasyon son bann dimoun kot zot pe reste, war problenm son bann dimoun, e diskit avek son bann dimoun. MNA i bezwen dedye en zour pour li koz ek son bann dimoun, dan meeting son bann dimoun. E mwan, mon krwar zour pli apropriye, se Zedi. Zedi apremidi, bann dimoun bezwen ganny apwentman, zot bann problenm, zot a vini, zot a vin dan biro MNA, e zot a asize, zot a diskit avek zot bann MNA, bann solisyon. E MNA, konman zot MNA, nou ava anmenn zot problenm devan, nou a rod solisyon pour zot. OK, sa lo nivo bann dimoun. Me parey nou war, dan St Louis, i annan kantite travay pour ganny fer. OK, i annan bann semen, i annan bann proze, tousala. E sa, nou bezwen an konsiltasyon toultan pour nou fer. Nou tou nou bezwen travay ansanm. I annan kantite keksoz St Louis ki nou kapab fer nou menm. En keksoz ki enteresan, bann MNA, tou dimoun i konnen i ganny bokou larzan. Me ki zot fer ek sa larzan? Konnen ki zot fer? Zot aste en gro 4x4, konman zot vin MNA, en gro four wheel drive, zot marse ladan nef, i annan ki lwe en pti condo par la, i Renard avek en pti concubine. OK? E koumsa ki zot depans zot larzan. Mwan, si mon vin MNA St Louis, mwan osi mon pou kontribye. Mon pou ankouraz bann biznesmenn kontribye, nou fer en komite, e mwan osi mon pou kontribye ladan pour nou fer bann pti, bann proze dan nou distrik. Annan kantite proze nou kapab fer nou menm. St Louis, parey nou war, nou kapab fer en kantite aktivite. OK? E nou'n war MNA tou dernyerman, in ouver laplenn apre 5 an. OK? E mon krwar la, si i vin MNA ankor, bann dimoun i esper li apre 5 an pour li fer en levennman sportif, foutbol, parey in fer tou dernyerman la, pour bann dimoun nou partisip dan foutbol. St Louis i bezwen annan mass sport. Regilyerman, i bezwen annan mass sport. E son lide pour devlop sport, se sir en memorandum. Sport pa ganny devlope par memorandum. Sport i ganny devlope par grassroot. E mwan, mon a dir zot ki mon pou fer. Laplenn nou annan, court nou annan, e bann nou ti keksoz. E mwan, si mon vin MNA St Louis, mon pou aste boul, mon pou met la kot sa sant kominoter. Manrmay ki anvi vin zwe boul, i vini, i siny en liv, i pran en boul, i al zwe. Koumsa menm sport i ganny devlope dan Sesel. Lo kote kiltirel, nou bezwen annan lavi. St Louis, bann dimoun i kontan zot lanmizik, OK, zot moutya. Nou annan en kantite santer St Louis. Nou kapab fer bann aktivite, zot dimoun St Louis, zot a deside kan ki frekaman ki nou pou fer sa, si tou le mwan, si tou le 2 mwan, si 3 mwan. Me nou bezwen annan bann pti show St Louis. Nou envit bann nou santer, menm la St Louis, i a vin perform, i a ganny en pti rannman. Apre nou a follow up ek en moutya oubyen ek bann lanmizik. I annan en kantite keksoz ki nou pou kapab fer St Louis pour nou met lavi dan St Louis. Parey zot trouve, mon bann frer ek ser, napa en kandida St Louis ki annan sa rev ki mon'n partaze avek zot. E si zot anvi St Louis i reganny lavi ankor, zot annan zis en swa pour fer. Vot pour Raoul René Payet St Louis. Akoz Raoul René Payet ki meyer kandida pour St Louis. Byenveni tou Seselwa. Mon krwar zot in realize pour dir Parti Laliberte pa'n ganny sans, in ganny anpese pour li partisip dan eleksyon prezidansyel. Me sa i fer nou vin pli for, pli for ankor pour lavenir. Alor, pour lenstan, nou, nou ini ek tou dimoun, nou pa le vin fer okenn divizyon, rakont okenn zistwar. Ler eleksyon i a fini, zot a konnen ki'n arive. Pour lenstan, nou pe dir zot, siport nou bann kandida dan bann distrik ki Laliberte in mete. Nou napa bokou, me donn zot sa sipor ki zot a fer tande zot lavwa e anmenmtan zot kapab anmenn bann keksoz ki Laliberte i annan osi, son bann plan osi, i ava anmennen ki Seselwa i a vin pli meyer dan sa Sesel. Alor, siport zot, donn zot zot sipor e met zot dan Lasanble, e mon garanti zot a war louvraz zot pou fer e zot a revot sa bann dimoun ankor dan 5 an. Alor, siport nou, donn nou sipor e nou a fer zot lavwa tande. Mersi.